was reading, were reading. was reading, were reading. Past continuous tense. ચાલુ ભૂતકાળ. નીચેના વાક્યો વાંચો. 1. I am reading. હું વાંચું છું. I was reading. હું વાંચતો હતો, વાંચતી હતી. 2. We are reading. અમે વાંચીએ છીએ. We were reading. અમે વાંચતા હતા. 3. You are reading. તું વાંચે છે. You were reading. તું વાંચતો હતો. તમે વાંચતા હતા. 4. He is reading. તે વાંચે છે. He was reading. તે વાંચતો હતો. 5. The children are reading. બાળકો વાંચે છે. The children were reading. બાળકો વાંચતા હતા. ઉપરના એમ ઈસ આ વાળા વાક્યો વાંચતા સમજાશે કે વાંચવાની ક્રિયા વર્તમાનકાળમાં ચાલુ છે. આવા ચાલુ વર્તમાનકાળના વાક્યો આપણે આગળ શીખી ગયા છીએ. વોસ વાળા વાક્યો વાંચતા સમજાશે કે વાંચવાની ક્રિયા ભૂતકાળમાં ક્યારેક ચાલુ હતી. આવી ચાલુ ભૂતકાળની વાક્યરચના કરવા માટે વોસ અથવા વ સહાયકારક ક્રિયાપદોનો ઉપયોગ કરવો પડે છે. પછી ઈન પ્રત્યયવાળા ક્રિયાપદનું રૂપ આવે, એક ધ્યાનમાં રાખવું. વોસ અથવા વ આ શબ્દો પછી નોટ શબ્દ વાપરવાથી ચાલુ ભૂતકાળના નકારવાચક વાક્યો થાય છે. ઉદાહરણા 1. I was not reading. હું વાંચતો ન હતો, વાંચતી ન હતી. 2. The children were not reading. બાળકો વાંચતા ન હતા. ચાલુ ભૂતકાળમાં હકારવાચક અને નકારવાચક વાક્યોની રચનાનો અભ્યાસ કરવા નીચેના વાક્યો મોટેથી વાંચો. 1. I was working in my house. હું મારા ઘરે કામ કરતો હતો. 2. Students were going to school. વિદ્યાર્થીઓ શાળાએ જતા હતા. 3. Farmers were sowing seeds. ખેડૂતો બી વાવતા હતા. 4. The typists were not typing at that time. ટાઇપિસ્ટો એ સમયે ટાઇપ કરતા ન હતા. 5. Chimon was painting the building. સિમન મકાન રંગતો હતો. 6. He was describing that scene. તે પેલા દ્રશ્યનું વર્ણન કરતો હતો. 7. We were not destroying anything. અમે કંઈ પણ નષ્ટ કરતા ન હતા. 8. Grandmother was narrating an interesting story. દાદીમાં એક રસપ્રદ વાર્તા કહેતા હતા. 9. The doctor was examining the patient. ડોક્ટર દર્દીને તપાસતા હતા. 10. You were deceiving only yourself. તું ફક્ત તારી જાતને છેતરતો હતો. 11. In the evening I was receiving the guests. સાંજે હું મહેમાનોનું સ્વાગત કરતો હતો. 12. The architect was making a sketch of a new building. આર્કિટેક્ટ એક નવા મકાનની રૂપરેખા તૈયાર કરતો હતો. 13. Bindu wasn't studying French. બિંદુ ફ્રેન્ચનો અભ્યાસ કરતી ન હતી. 14. We were having breakfast at 8 o'clock yesterday. અમે ગઈકાલે 8 વાગ્યે નાસ્તો કરતા હતા. 15. Mother was boiling eggs. મમ્મી ઈંડા બાફતી હતી. 16. I wasn't resting in the afternoon. હું બપોરે આરામ કરતો ન હતો. 17.
That monkey was imitating its master. વાંદરો તેના માલિકનું અનુકરણ કરતો હતો. 18. I wasn't earning much money in those days. હું તે દિવસોમાં ઝાઝા પૈસા કમાતો ન હતો. 19. She was crossing the road in a hurry. તે ઉતાવળમાં રસ્તો પાર કરી રહી હતી. 20. The girls were laughing at the foolish man. છોકરીઓ મૂર્ખ માણસ પર હસતી હતી. ચાલુ ભૂતકાળમાં પ્રશ્નાર્થ વાક્યો કઈ રીતે બને છે અને તેમના ઉત્તરો કઈ રીતે અપાય છે તે જુઓ. નીચેના પ્રશ્નોત્તરો ધ્યાનપૂર્વક વાંચો. 1. Was Nitin playing hockey? Yes, he was. સંક્ષિપ્ત ઉત્તર. Yes, he was playing hockey. No, he wasn't. સંક્ષિપ્ત ઉત્તર. No, he wasn't playing hockey. 2. Were the girls dancing? Yes, they were. સંક્ષિપ્ત ઉત્તર. Yes, they were dancing. No, they weren't. સંક્ષિપ્ત ઉત્તર. No, they weren't dancing. 3. Why was Sonali serving in the school? She was serving in the school to keep her family in comfort. 4. Where were the farmers going last night? They were going to the fair last night. 5. What was Manoj doing at 5 o'clock yesterday? He was learning Hindi at 5 o'clock yesterday. ઉપરના પહેલા બે પ્રશ્નો વોસ અને વ ક્રિયાપદોથી શરૂ થયા છે. તેમના ઉત્તરો યેસ, નો પ્રકારના હોવાથી તે સંક્ષિપ્ત તેમજ પૂર્ણ વાક્યમાં આપી શકાય છે. છેવટના ત્રણ પ્રશ્નો વાય, વેર, વોટ પ્રશ્નાર્થ શબ્દોથી શરૂ થયા છે. તેમના ઉત્તરોમાં કોઈક માહિતી આપવી પડે છે. આથી યેસ, નો જેવા ઉત્તરો આપી શકાય નહીં, તે ધ્યાનમાં રાખો. નીચે બંને પ્રકારના પ્રશ્નો અને તેમના ઉત્તરો આપ્યા છે, તે મોટેથી વાંચો. 1. What was Monica reading? She was reading a story. 2. Was Monica reading an essay? No, she wasn't reading an essay. She was reading a story. 3. Weren't the children throwing stones at the frogs? No, they weren't. 4. Why were the people shouting? They were shouting because they were angry. 5. Who was crying an hour ago? The baby was crying an hour ago. 6. Was your grandmother telling you a story last night? Yes, she was. 7. Who was quarreling with you? Basant's brother was quarreling with me. 8. Weren't there many wild animals in the circus? No, there weren't many wild animals in the circus. 9. Where was the old woman crossing the road? She was crossing the road at the zebra crossing. 10. Were you having any difficulty in reading that new book? No, we weren't having any difficulty in reading that new book. 11. Was the library open at 4 o'clock yesterday? Yes, it was open at 4 o'clock yesterday. 12. What were you trying to find out? I was trying to find out my camera. 13. Were they taking the furniture to the new house? No, they weren't. 14. Where was Anant living last year? He was living at Kanpur last year.
15. Were those people constructing a new building? No, they weren't. They were only repairing the old building.